Chicas de YouTube. Hola chicos y chicas de YouTube, que este es un nuevo vídeo y Score Hero, mi amigo, quería saber que por qué estoy en el Manchester United. Bueno, estoy en temporada 10, quiero subir a temporada 11, a ver si subo. Le voy a dar volumen porque no se puede escuchar nada. Venga, voy a jugar contra el Chelsea. Es que, tío, no es fácil, pero es difícil. Pero mirad, no se ha pasado ahora a mi héroe. Tengo que chutar. Y el portero es buenísimo. Es el fucking pro. No sé lo que puede pasar. Vale, un golazo así, ¿vale? Sí, un golazo, esperados. Perfecto. Un gol, un gol. Qué cojo. Mi compadre es muy cojo. Sigue, síguela. Sigue que llegas. Buena. Marca 2 goles, gol contra el asistente contra el Oh, buena. No, no, fuera. Peter. ¡Qué golazo! ¿Por qué le hiciste, Peque? Gol. Marca tu gole. Muy bien. Nunca había escuchado el país de República de Irlanda, pero bueno. Gol cabeza. Por izquierda, yo desde cuando soy izquierdo. ¿Para dónde el portero?
difícil, así que... Marca de goles y no ha podido ser. Bueno, está bien. Está muy bien, señora? Ojalá entremos. Oh, Manchester contra Manchester City, porque con el derby. Pensando, oh, qué suerte, no llega. ¿Por qué? Porque soy pendejo, bueno. La peña es de evolución. Lo que podemos hacer es hacer esto. Yeah. Messi Marco. Gol. Tío, pero ¿por qué? 396, vale. Marca un gol, 2 goles contra el otro y 1. Vale. Ha sido buena. Bueno chicos, no me iré a temporada 11 hasta otro nuevo capítulo de Score Hero. Y bueno, aquí vamos a terminar el vídeo. Hasta luego.